Me pōhiri, me kaua rānei e pōhiri. Koirā te pakirehua i te wānangahia e ngā rangatira ā-iwi i roto i ngā hui e rua i te rā nei. Ko te kaupapa tuatahi hei whakarite mā rātou ko tēnei nā, āe rānei me pōhiri ngā perehitini, ngā pirimia, me ngā minita o ngā whenua 11 o te ao ki konei mō te waitohutanga o te Whakaaetanga Tauhokohoko TPP. Tuarua iho, āe rānei me pōhiri rawa i a John Key ki te marae o Te Tī hei tēnei rā mere, ahakoa ko ia tētahi e waitohu ana i te TPP. Anei rā a Irena Smith. Ko te marae te wāhi tika hei taupatupatu i ngā take a te iwi. This is a commemoration day for two cultures that came together 176 years ago. So, you know, this, this day is different to the take that has been raised with TPPA. Ahakoa te wero a Kingi Taurua, he kaumātua nō Ngāpuhi kia kaua te iwi e tuku pōhiri ki a John Key ki Waitangi. Ko ētahi kei te whakaae, ētahi kei te whakahē. Engari ko te te āhua nei, kei te tino hihia a Ngāpuhi kia kia tukua e hau a te kāwanatanga kia eke mai ki runga i te marae. Pērā ana te āhua o te ngako o te kaupapa nei. Ko te whakatau a te Kotahitanga o Ngā Hapū o Ngāpuhi, tukuna te Pirimia kia whakaeke ki runga i a Te Tī, ki reira kōrero kanohi ki te kanohi. You're always going to get a, a division in, in, in some of the issues that have been raised here today in the marae. But I think overall they want to support that he should come on the marae pōwhiri like every other party. Kua puta anō te whakatau a te reo o Ngāti Whātua kia whakahaere tonu rātou i ngā tikanga Māori, ka pōhiritia ngā mana nui o te ao. Kau kē tēnā e mea ana e tautoko atu ana i te kaupapa, e hakahē ana raini i te kaupapa o TPPA. Hoino, e ū ana ki ngā tika a wā tātou tūpuna, Tae manuhiri kau ake ki roto i a koe manaaki. I tērā wiki ka puta te kōrero a te heamana o Ngāti Whātua ki Ōrākei e kore rātou mō te whakahaere pōhiri. Ko ngā hapū kei roto i te iwi, māmā noa iho mā rātou te haka tuku i wā rātou e hakaarongia ana. Ā, tēnā hapū, tēnā hapū, tēnā hapū. Kei a, kei a rātou anō Ko ā rātou tika, āe. Ka tū te hainatanga o te whakaaetanga TPP ki Sky City, engari kāore anō kia whakaritea te wāhi e tū ai te pohiri ki ngā manuhiri tūārangi. Irina Smith, Te Karere.